Pada pagi hari ini, saya akan mengunjungi rumahnya Yong Galon untuk membantu saya untuk bercocok tanam di kebun saya. Semoga ada solusi dari Yong Galon untuk membantu saya bercocok tanam. Yo, Ang. Oi, Tiah. Lah sansai awak sakini, Ang. Kama Tiah lah lamo sansai? Tapi patang tu gerakan, Ang. Oh, gerakan anu tu, amal beramal. Apo dek, Yuang, ah? Awak lah 3 hari mancari tukang manuga jaguang, ah. Oh, awak sadang istirahat kini, ndak ado lagi kosong nah ni, oh. Bisa, Yuang, untuak manuga jaguang tu? Bisa bereh awak sado, kalau awak tu, awak nan partamo mungkin di daerah siko. Tahu awak sado itu. Oh, ndak payah nah awak mancari apo itu doh. Bisa Yuang karajo kini tu? Bisa, bisa. Bara upah Yuang untuak sahari? Kalau upah ndak bisa diteko-teko lah, bisa diatur tu. Iyo bana tu? Iyo bana. Ayo. Kau tuka baju dulu deh. Adih, yo, ayo, eh. Payo kamari tadi tu carito untuak Yuang tadi tu mah. Kama cari urang tu, kiro ado sabananyo. Ah, yo, dek bacarito tapi mamancanci urang, sabab urang, eh. Wah, mantap nah, langsuang leh. Ade, Tiah tunggu sinan. Jadi. Tuka baju dulu deh. Jadi. Ah, mantap. Jan lamo nak. Ndak. Ko iyo bana, Bang? Iko bereh, awak picayo lah, awak tu salasai awak ni. Ya. Kalau ka sawah ko, samo sawah kabarasihan tu utamakan. Ko nampak jodoh di sawah kan, misalnyo ko nikah di sawah tu. Iyo, ado kan banyak proyek e. Tabalik inyo punyo e. Nah, sawah balik. Yo lah, sudah duit lagi bini ko. Yo nancak. Ndak payah nah mancari urang manuga jaguang tu. Pandai urang alun tu kiro jaguang kiro. Yo tunggu anta lu. Deh, lamo Yong Galon leh. Manga, eh. Yakin bajauah karajo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yakin Yong Galon ni karajo. Allah. tibo ko. Kok ka lamo lah tibo, Yuang? Kama Jang deh? Biaso mancari duyan gai dulu. Cari pisau, bali pisau, ndak ado pisau di rumah, bali dulu pisau dulu. Dipotong rambuik. Ko satubot lah bayar deh. Ayolah, karajo langsung leh. Mancari duyan tadi ti, ya. Duyan ko awak digoda, nio ndak, nio ndak. Itu nio langsung ambiak eh. Itu mangko dicari duyan dulu. Tanang lah, jaguang sudah eh. Tanang lah. Sudah, sudah eh, Yuang. Bilo lo lagi le, Yuang. Nomor satu dunia tercepat manugak, ah. Jan gagu. Jan gagu, ah. Tanang lah. Siap eh. Eh, yakin lah Yuang karajo. Jam bara, jam bara digaji. Tai-tai indak eh. Oh, tancok panci ko, ko sawah iko juga lah panek ni manuga, bisa tumbuah siko. Tumbuah ubi e, ubi sado jadi babui, ko bisa jadi pitih, isi. Eh, emang ai kuah eh. Yang itu. Tapi gaji ko rencana ko pitih gaji ko ka dibalian ka HP je nah. Kontak. Bilo lah ngan karajo ko, ah? Yo, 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 ko sabanta le, ko nak digunciang ko baa caro mantak eh, manuga eh. Ah, yo, yo, sabanta le, tanang lah lo, gunciang dulu. Ah, beko lah gunciang bisa eh. Sado eh, sakali atak bisa lo. Cucuk nu ambuang je jaguang tu dimasuak surang dalam tu. Ah, kan tanang lah, latiah lo ya. Ah, model ko tiah. Kalau arah ko lamo siap deh. Ambo di bawah bae. Kalau di bawah, ambo di siko salasai, capek salasai. Lai ka karajo ang bawah? Ka karajo tu nomor satu dunia. Wow. Iko London lah lapeh kalau nan jaguang ko. Ayolah, cubo ulang karajo bawah ni deteh ko. Ha. Bawah ya, ambo deh. Ayo deh. Yo, masalah nan latiah juga gitu eh. Tapi kok nak dialui urang ko namuah dapek karajo tu. Sampai malaleh tangan ah, siko pai tangan ah. Acar weh. Ha! Ado ide je. Oh, kalau nak cibuah awak bilo jo salasai apo ni? Nak salasai karajo no, kalau nak cibuah. Mati je latiah, eh. Jaguang 5 tahun nak siap. Salah urang ya sanang. Kalau mudah baluah tu. Ayo. Lasar, Bang. Ya! Makan, ya, makan! Eh, lasar! Istirahat sasak, istirahat sasak, ah. Hanyang jauh. Salang! Istirahat lah, Tiah, tapi iyo lasar, ah. Makan. Istirahat, istirahat, eh, kecil, ang. Iyo, iyo, lasar tu, istirahat tu makan, oleh itu kanai mato, ah. Tu paluah lah, eh. Iyo. Pisang lagi kecek caciang gadang wajah pisang anu, bunyi ayam nak dalam dengan lu. Ado caliak lu, lu gasol ni lamak. Tilik nak utiah, masak pisang lagi nak nasi bungkuih lagi. Kacau utiah. Aden lo ang kandaan. Nang tinju an ah. Tampa kapalo ang ni tu. Tagak lah ang ko yo. Tagak lah ang. Iyo, salamo ko bakarajo di jaguang ati ah. Iko nan paliang latiah yo basalahan. Ko paluah sado basah sabadan, sampai ka rumah sabaliak tu mah. Basah jo dek gara basah. Sajam ang karajo lah baiak ang badan dah. Ko bayo, tiap iko sawah laweh ko, 16 hektar kayak ko. Tu lah siap bawah dah lai. Oh alah, sabaliak lah sampai batang-batangnyo tadi alah tadi tu. Bamasuakan tadi pakai batang bamasuakan lo. Bara gaji ang kini sahari ko? Alah, karajo lai ko. Ah, gaji teh, eh. Yo, biaso, agiah je 60 satangah hari. Kok sahari tu 16 juta. Yang talambek den kurang 10 ribu. Kurang baa lo maksud teh? Ang talambek tibo tadi. Tadi tapi mancari duian, tiah tadi makan lo abih lo deh tiah, sudah batang abih lo teh tu, itu etong lo tu. Pokok 50 ribu ang gaji deh. Tu baa caro tu tiah. Tadi bara gaji sahari cang deh? Kalau sahari 6 juta, tapi kalau satangah hari 60 tiah. 60 satangah hari? Iya. Satangah hari bagi duo. Ang karajo sajam ye. 6 jam. 6 kurang 5 jam. Yo kan, berarti, den ngecek jo ang. Gaji ang kan satangah hari 60 cang deh nak. 60 ang kurang lah. Sajam karajonyo. Kurang limo. Ah, tingga ko pitih 10 ribu untuak ang ah. Lah karajo ang tu. Tu, bisuak jam bara tibo tiah pagi teh? Ah, asa karajo suak lai. Lah, tangah dang tu. Alah, beres karajo surang suak lai. Mambali ikua ayam ndak cukuik tu.